Beberapa minggu lalu, aku hampir putus asa karena batukku yang tak kunjung reda. Setiap malam, tenggorokanku terasa gatal, suaraku serak, dan tidur jadi nggak nyenyak. Sampai akhirnya aku mencoba gurahku, kapsul herbal dengan kombinasi 7 bahan alami. Setelah konsumsi gurahku, hari demi hari tenggorokanku mulai terasa lega dan batuk pun berangsur reda. Sekarang aku nggak perlu khawatir lagi saat harus bicara banyak dan beraktivitas. Gurahku selalu jadi teman andalan untuk menjaga kenyamanan tenggorokan dan saluran pernafasan.